Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 8 tarík Októbor 2025, buidbar. RNN Rohingya Newsor torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja hoiekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniya bórot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, Arkanot asé de zalem nazi Mog bagir midiya ókkolot ar Bormar midiya ókkolor mazé lagatar purbagonda jútha misa ilzam di Rohingyar freedom fighteror uore oiyan oiyan tuhumot ókkol di ehón duniyar towajju hásil goríbolla ar afosor mazé Bormat Arkanor bútore hálotore hóraf goríbolla zendilla mone hoó héndilla hotá ókkol lekér, hoór, boyan gorér. Ér bútore e zalem nazi Mog bagir torfóttu ekkán boyan jari goijjé de, boyan híyanor mazé ziín ehón ehón Arkanot soledde hálotor uore jútha noiya ilzam ókkol diyaré boyan híyanore jari goijjé, hé boyan híyanore arekbar e zalem nazi Mog bagir midiya ar Bormar midiya ókkolor mazé beci beci highlight ókkol gorér. Hér bútore ekkán ciz dahá zadde, ehón duniyar doroza baijjaibolla buliyaré kucíc gorér. Motolob Rohingya ar Rohingyar freedom fighter ar Bangladesh miliyaré ehón Mog zatire, Mog bagire Arkanot gorí zulum gorér buli hoiyaré ekkán nuwa headline diyé. Yárfore Rohingyar hátiyaror dhai ókkol ek sáte miliyaré ehón Mongdur bordaror elekattú Bangladecóttu zai zaiyaré hámla ókkol gorér goi, ziínor zoriya pablik óti ar Mog bagi óti iín nuksan ór hén hoiyaré yó Bangladecór uore tuhumot di boyan ókkolore zeén mone hoó hén dedde asé. Iín beggúnor uore Bangladec hoóde yían independent ekkán azad democracy dec, ziyánor mazé fottí ekkánor kanun asé. E zalem nazi Mog bagiye ziín tuhumot ilzam ókkol der, iínolla officially aijjó president officeottú mustokil kanuni boyan no niyole, mogor tamam tobkar ziín governmentor idara ókkol asé, departmentor headquarter ókkolottu kessú kessú boyan dedde asé, ziínor zoriya kafi noór. Yárfore ar eddáhottu e zalem nazi Mog bagiye dialogue ore bodoli bodoli media, social media ar organization ókkol keriya gorí, endilla lobby ókkol keriya gorí duniyar muntu pec gorér. Iínolla hás gorí ze ziyánor jowab híyanor fúañti fúañti diyaré kanuni tor uore reject gorí inkar gorí don, yián ehónor Rohingya koumottú bicí zorurot óiye dé. Héçe bútore ehón ehón Arkanor uttoror hissát muktalif zagar mazé Rohingyar freedom fighter adde ar zalem nazi Mog bagir dormiyanor mazé lorai mukabela ókkol ódde asé. Iínore hálotor uore fouron dialogue bodoli diyé, ehón muzulum boner ar muzulum kualaibálla buliyaré kucíc ókkol gorér, ziyán duniyar towajju hítarar uore ó. Saidda hottú saidda aiyé ar Bangladece, yárfore aró dhoilla bodhoilla purbagonda ókkol goríyaré taráre ar pablikore marer, zulum gorér hén hoi ziyán nuwa torika ehón banaiyé, yíanoré hás gorí tamam tobkar Rohingya ókkolottú diyan donnan beci zoruri. Yárfore arekkán zoruri hóbor, e zalem nazi Mog bagi ehón hás gorí Mongdu townot Munciro mosjidor lainor mazé zedún duan ókkol mosjidor wokfor mazé asé, iín beggúnore gair kanuni tor uore e zalem nazi Mog bagi kobza gorí feler aste aste, ze mosjid tánor tarik 1818 mazé boinne dé. Yárfore ehón foijjonto tokriban mosjid yíanor hefazotolla buliyaré 190 añctho eka foijjonto zomin, yárfore héçe asé dé duandar óiti bicí dhoilla wokfor mazé hándani híbaye mosjidor wokfor mazé hábose fonnaye bicí deri loti di raikké, zibá Ali Hussein Munshi. Ehón e zalem nazi Mog bagiye hás gorí 1990 sót lotiyaré rejistar gorí dui tala goríyaré diyan mosjidor lainor mosjidor wokfor duan ókkol asé, market banai keriya ókkol dil, ze keriya ókkol mosjidor mazé zaito faito. Ehón military council hókumotor woktor mazé yó ziín tax diya fore duandarar hín hókumotor eçé zaito, baki keriya ókkol mosjidor wokfor mazé zaito. Ehón lasot aiyaré 2024or mazé e nazi zalem Mog bagiye Rohingya ókkolore kotole am goríyaré Mongdu townottú ar Busidong Rasidongottú házar házar Rohingya ókkol cóhid gorí felai baade nizor wotonottú, nizor górottú bair goríyaré kessú manúic mori giyé goi, ar kessú hijrot gorí Bangladecót ya oinno mikká giyé goi, ar kessú manúic ehóno dorbodor héçe asé dé asé. Ehón acanokor mazé e zalem Nazi Mog bagir zimmadare aiyaré goto 5 tarikor mazé mosjidor wokfor mazé 22án foijjonto duan asé, ettú 11wán duan mosjidor wokfor mazé fon zaibou, ar 11wán duanor kereya Mog bagi UN-ore diya foribóu hén hoi ordar gorí diyé. Fúañti aró Miyuma market ziyán asé yíanor mazé tokriban 44gán foijjonto ziín duan ókkol asé híinottú yó mustokil kereya usól goríyaré e zalem Nazi Mog bagiye loibou, hítararé diya foribóu. Ar 44gán duan híinor girós ókkol kessú Rengun híjorot gorí giyói ar kessú Bangladecót. Ehón e Nazi terrorist Mog bagiye endilla hálot ókkol gorédde yíanolla bóliyaré Mongdu toónot ar toónor atrafor mazé kessú Rohingya ókkol asé dé hítara becá-becí dukkót, zulumot, perecanot asé dé yían local report Mongdu Daily Newsot leikké dé ettú zana giyé. Erfore arekkán zoruri hóbor, ziín 4 tarík, 5 tarík Ogostor mazé 2024ot Mongdur mazé e zalem terrorist Nazi Mog bagi kotol am goríyaré ziín Mongdur toónot ar toónor atrafor Rohingya ókkolóre begór gorí niyalai diíl. Yárfore 8 mac foijjonto baár kúle táki baade ehón Mongdur toónot ar toónor atrafor mazé asé dé fara ókkolor mazé kessú Rohingya ókkol giyé dé asé. Hé thaimor mazé lutmat goijjíl dé ziín Rohingya ókkolor don doulot ókkol héçe bútore gañri óti, motorsaikel óti, duandara óti. Ehón Mog bagiye ar kessú endilla Nazi Mog zati ókkole Rohingyar don doulot estemal gorédde héçe bútore ekkán ekkán dahá zadde motorsaikel ókkol ziín Rohingyar górottú, duanottú hári hári ya sur gorí dhahañthi gorí ligil goi. Iín ehón beggúlun Mog bagiye Mog zatiye niyalar. Hás gorí motorsaikelor duan ókkolottú tokriban 300ttú 5000 foijjonto motorsaikel Rohingya ókkolottú kobza goríyaré dhahañthi gorí sur gorí e Nazi Mog bagi Mog zatiye nigil goi. Ehón ziín Nazi Mog bagi ókkol aza gorédde motorsaikel solar iín beggúlun Rohingyar motorsaikel hás gorí duanottú góttu nigil goi dé hín fottí zone dekér siner mogor héciyot nái dé wapes magibólla loibólla kiyólla. Ehón furafuri taakot Mog bagir hátor mazé aigiyé goi. Tokriban ekkán motorsaikel 1050 lak foijjonto asé dé asé. Motolob ziín ekbare normal asé híin foijjonto 150 lak. Hé duún Rohingyar don doulot ókkol lutmat gorí nigiyé goi, híin baade aró hodúggún ehóno kobza gorát lizat asé mogor honikka suk tulí saiyó nofarér, híinolla kessú hoóiyo nofarér, endilla hálotot asé. Yárfore arekkán zoruri hóbor, e zalem Nazi Mog bagir sordar Tun Myat Naingar uggúa intarviu BBC mazé diyé dé, ehón internet media, social media mazé solar. Híbar mazé hodún hotá endilla yó hoiyé dé asé, ziín hoiyekkán corotor uore Rohingyar mutallek hotá hoiyé. Héçe bútore Rohingya ók ya Cottogrammya ók, yián kobul gorá zaibou, yiánor mazé honó forok noforér. Mogor 2 lombórot hoiyé dé, Arkanot asé dé Rekai Mog ókkolor házaro bosóijja tarikoré honó ottór mazé bodola nozaibou ar tobá gorá nozaibou, uánoré yiáne hái felaiyé. 3 lombórot hoódde, zodi Rohingya ókkolor hók hákiki tarike kobul goijjé dé óile hítaralla kanuni hók zeddúr diya za héddúr diya zaibou, yiánoré hoiyé. 4 lombórot hoódde, manúic íne ekkán decór decóitta hók faiyé dé híanor furafuri moza, furafuri faida tulí faribóu, hén hoi hoiyé dé asé. Motolob, Rohingyar koumi nam ziyán Rohingya asé, yián ekkán zomin loiyaré taallukat ar yián ekkán zomini mirasi sis, ziyán Rohingya ókkolor nizor bafdadar dóinna zomini wotoni hók. Iínor uore bicí dhoilla mosala mosail ókkol foida óde asé, mogor hákikotor mazé ehón e zalem Nazi Mog bagiye iín hodún fura duniyait ar Bormar mazé Rohingya ókkolor mutallek propaganda ya hodún jútha boyan ókkol ziínoré diyaré duniyar towajju hásil goríbolla bóliyaré ekkán nuwa douror mazé aiyaré foóñsor gái dé. Kiyólla goto 30 tarikor mazé duniyar international levelor mazé ekkán moór maijja tariki e zalem decótgor Mog bagir dhaá ibá hían kayem óigiyé goi UN Assemblyttú. Yárfore Bormar mazé Bormar hókumote yó yíanoré declare goijjé, elan goijjé. Ehóno Bormar mazé Arkanot búçoibólla bóliyaré zibá program ókkol goijjé, iínor mazé yó ziín military sideor nomination loiya ókkol asé, hítara yó e zalem Nazi Mog bagir dhaáiyoré uggúa decótgod terrorist group hísafe mokoror goijjé, muúmikká yó gorát roiyé. Iín beggúlunore milai loiyaré hás gorí Ruáingar polosir, Ruáingar síyasi lobi ar politikali lobi iín goríbolla bóliyaré Ruáingattú woktó aiyaré foóñiccé gái dé ehón. Yar age ziín ziín mehénnot goijjé, ziín ziín kucíc goijjé, iín beggúlunor rezel woktó ehón aiccé dé ibá. Hétolla ibáre gonimot buzíyaré hár paáçor Ruáinga ókkol afosor mazé ettifak ói hás gorí garaunot Arkanor mazé Ruáinga koumor hókolla azadilla loçédde mukabela gorédde iín óiti ar duniya bóror mazé intarnecenal fildor mazé mukabela gorédde tamam lidar, ektivist ya fottí tobkar zati bái boináin ókkol ek sáñte ham gorónnan aiccé dé woktó ehón. Buzóiya fúnoiya Ruáinga bái boináin beggúnoré assalamu alaikum.